ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta yu ita alawas anapauluan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ape akinudot mo itay, jay ubeng. Masurunak iti dayjay nga ubing. May palagip lang ti panang loko kanyak ni Diego. Dimawat kan ka iti pamakawa ni Diego. Naaramid na dayjay, tanabayag kayo ang nagtipon, ngam awan anak yu ide. Saan nga umno day taarason tapno liputan nak nanang? Ngam awan basol jay ubeng. Pimo sa iti inana. Iso nga inyawid dito ni Jigaw. Iso akagurgurak ti anak ni Diego iti ruwar. Ay, kasyam ko madya ubeng. Nang runa ta nasaya at mo't kadagiti anak mo, nga adina. Kapayakas ta tila nga masimang pait. Ni man Paula nga anak ta. Kagura na launa dya anak ni Diego. Anya ka ni manan aya tinaramid na. Awan mo't basol ti ubing kankwara. Kinudot na ah. Agsangsangit jay ubeng. Naulpit na talaga ni Paula. Awan sa ti kaasi ti puso na. Anya nga tati masakbayan jay ubing kenkwana. No agtalinaed iji balayda. Di na pampanunutan na dumakkel to ti ubing. Hindi to ta isok at bumakad. Ay, anya nga tang agpay so ti mapasamak iti masakbayan kadagi jay adwa. Diyaman chinilas ko, yawat mo. Kanyala anak iti inumak, tamakain inumak. Uwin tatang, yalaan kayo pa iti danom, sakbay nga inakalaan ti tsinelas yo. Ay, makabannog ti agtrabaho iti kalsada. Numalpas jay simsimintuin mi jay. Sa di naman nga ti sumaruno a pagtrabawan. Nagsakit ti saka ka. Nagpudot ngamin ti butas. Masapol nga na nakabutas ti tao nga agsemento iti kalsada. Adto iti danom, tatang. Sige, inakalaan ti tsinelas yo. Mabit man lang. Apay data limitam iti takyag mo. Kinudot ni Auntie Paula. Saan ka ngamin nga agbangbangad tapno di nakakuddutin. Saan mo, tatang? Jak nakita nga da iti likudak. Jak naglisi adagos, iso a kinudot na. Kita ngamin no kasjay nga umayan, taglisikan. Nasken ka di ako dutan nak, tatang. Mala, ingkakat alaan ti tsinelas ko. Kalpasan na, mapan ka dya kusina, takitaam no anya ti maaramid mo ijay. Tapno di nakakuddutan ni Antem. At ito seldok, nalpasan ti kontrata mi. Ang mga noawan pa iti trabaho mi iti sumagmamanong aldaw. Kasano tayo nga ruden? No awan man ang trabahom. Din inutan pa lang taggastos. Dahil lang importante ti katangam. Yan anay mo day ta kwarta. Awan ka di pa iti pangipanam iti bastarda nga ubing. Iso pa atartaraknan. Kurang lang nga ruden ti sweldom. Bayam, padasak ti mangkita. No sa dino ti pangipanak. Rumbang laang. Saan asyak ti mga iwan iti bunga ti panang lipot mo kanya? Di mawatak lang arudan kan kay ti pamakawan. Naramid ko day jay. Taimpagarup ko asaan ta amadan iti anak. Basta, nasakit tinakam ko no makitkitak dayjay nga ubing. Bunga ti basolyo kanyak dayjay nga ubing. Hello, Diego. Nakaawag ka man. Kalamanang, mabalin ka di ngayag ko dita ni Jane? Anya, kasanon nga iti panagadal ti anak mo? Di umakar pa lang dita. Kasano, kat adayo ti pagadalan ditoy, dita syudad, asideg. Anya magtan manang. Marigata nak, tawan ngamin trabaho kita. Agurayak manen, no adda manen pagtrabahwak. Awan pa'y kontrata ti forman mi. Kat kasano mo ti trabaho? Imbag no makawaya sa mapanag-eskwela. No sana makawayas, di saan mo na pagadalan? Anya, bayam asaan nga agadal ta anak mo? Ay, saan mo nga iyag ditoy? Agpada kayo kadikin ni Manong Diego, amaawanan pa lang iti trabaho? Ay, wan nga rod bakat. Ang sapay ko ma,
Tasaan ang mabayag nga awan trabaho mi. Ay, may sabalik man gayam ti saritaan. Kaasi man ti ubing di tabangir. Jay ka di anak ni pare Diego? Wen nga rod, kanayon akudutan ni Paula. Ay, kaasi mat ti ubing nga agikaro iti basol ni pare Diego. Numanakam ni Paula, maiparbang ka di apagipapasan na ti ubing iti basol ti amana. Jay kunadan, kukwa ni Paula ita. Angam saan ngagnanayon ako kwa na ti gundaway. Ngam kaasi ti ubing. Awan lang arudan ti inana. Kasjay pa'y ti aramiden ni Paula. Jane, irubuat mo dagiti badom, tada papananta. Sa dino ti papananta, tatang. Mabayag ta ka di, taapay amang itugotak iti badok. Mapantay jay probinsya, iti ayan ti kabsat ko. Makipagnaid ka pailangi jay. Saan da ka di anaranggas? Nuan yaman ti ugali da. Sika a makikabbalay ti makibagay. Nawatam. Ha? Wen tatang, sapay ko mata saan daan na uyong kanya. Mala, ingkan irubuat dagiti gargaret mo. Tamapantan. Kartingam. Talaga nga inyag mo ti anak mo. Tapno siya ti akin kargo kan kwa na, kasta ka di. Nimimbagkan ka, tawan anak mo, manang. Sakat manupay ti addina nga anak ni Paula. Marigata naktawan ti trabaho. Day takatay ko nak. Anak kayo nga anak, adi yung matkabailan nga ipaay ti kasapulan da. Ni manang met. Agmay-may sa kang bibiyag. Imbagit diya, tadamat kadwam dito'y balay mo. Iso nga rod ajak na ki asawa, tapno awan sawsawir ko. Itaikan nak iti pagproblemaak. Mabit lang, met. May kuntumot lang alaan iton addan trabaho. Nanyapay ngay nga rod, no di kasta. At daditan. Umay mo mutla ang alaan iti mabiit, ah? Wen ka di, mala, inakon. Intulod ko lang ni Jane. Agsingsingpat ka dito Jane. Panawandak ka di dito'y tatang. Apay ngay ibati dak. Umay kantumot lang alaan, inton dakdakelan ti sapul ko. Kano nga umay nakalaan, tatang? Saan ko nga muno ka, no? Basta aguray kalata dito, we? Kasanon no saan adakkel ti sapulyo? Ipadawat dak ka di. Tila sasawam. Ala, saan mo aliplipatan tibilin ko, ah? Agsingsingpat ka dito, eh. Uwan tatang, basta subyandak to, ah. Wen, kunak lang arudan. Jakmat makita ita ni Jane, napadan na ka day. Apay asapulan niyo, jay saan niyo akap-kapin ano nanang? Amom ka day, amalading ita na iti kinatangkan ti puso. Kasano? Kat imbis nga agpay iti anak ko ti sweldo ni Diego, kat adda pay laeng dayjay ang makibingbingay. Rombang laeng ta anak kat nga rod ti asawam. Anak na laeng, ngam saan ko nga anak? Ay, talaga anatangkan ti panagpuspusom. Diyo ko na apakitak itinasaya at tibunga ti pananglipot da kanyak ako nakmanan. Sabali dyan ang lipot kan ka, sabali mo't jay ubeng aparparigatam. Ngam kadaraan dati ubing nanang. Ay, jakman amukan ka. Anya ti klasem a tao. Anya ka di ti grade mon, basang. Grade 4, auntie? Ne, saan ka nga butang kanyak, ah? Saan ka naranggas? Apay, naranggas ka din ni Paulakan ka? Naungat pa'y, auntie. Dagiti piglat iti takyag ko, kat kudot na dagitoy. Nan, kitaak man, day tay bagbagam apiglat. Adoy, auntie. Ha, Diyos ko, panay piglat kan limitam dagiti adda iti takyag mo. Pangaasiyo, di na kumamat kudkudutan, auntie. Basta agsingsingpet ka, tapno saan ka akudutan. Wen? Wen, auntie, agsingsing petak.
Nang ipanammatlaang iti bastarda a pinutot mo iti ruwar. Inpan ko kini Manang Betty. Dandani di na kayat. Ngam awan na aramidan na. Tanda mo ti Jayan, Ubing. Asino nga minti mayat nga agtaraken iti bastarda. Gaminton amunan ti agtrabaho iti unag ti balay. Ingkalaan, ta iso ti agtagibalay. Into nag-graduate iti elementarya. Inaktualain. Kasta ka di ti imbagam ka ni Manang Betty? Imbaga, kamabit lang ti panagyan na ijay. Tanong mabalin, talaga di na kayat ngagyan ijay ni Jane. No kasta. Uray iso, di na kumakayat nga agyan ti bastarda kenkwana. Malas nga min kat deja bastarda. Ala, santa na pagsaritaan da ita. Tamang ano, sabali manen ti papanan ti saritaan ta. Kasladyak mat makikita ni Jane di tabalayo. Adda ka din na panan na? Iso ka di ti sipsiputam? Saan mat? Kanayon nga umay sumakdo dito'y gripo iti nagbaetan ti boarding house tayo. Bit-bit na ti basit agalon apagsaksak na. Manumat lang tay galon nga isakdo na ngay. Ayan na ka din. Basit pa'y ita ti mabitbit na taubing pa'y. Ngam inton dumakkel, adunton ti maitulong na kan kaday nga ubing. Ijak amo, no sa dino tinangipanan ni Diego iti dayjay bastarda. Among, nasingpot man day nga ubing. Anya? Nasingpet? Puor ti kararwak dayjay nga ubing. Bunga ti basol dayjay. Adda ka di basol day nga ubing kan? Dakkel ti basol dayjay kanyak. Nagan na laangan kat agburbura kan ti darak. Ay, stress aka na yun ti itad na iti biyag ko. Ala, agpalas kan, ta itulod ka iti pagadalan nyo. Makisauak pa iti teacher mo, ta transferi ka. Sa dino ka di, auntie? Adayo ka di? Saan matunay nga adayo? Nga masapat ta inak pa'y agtrabaho. Agbalon ka, tapno saan kan nga agawid inton aldaw. Agbalon? Ijay syudad? Sa anak nga agbalbalon? Asidad ngamin ti pagadalan iti ayan ti boarding house yo. Ditoy, magnaka iti 15 minutes, wano nasurok. Depende iti partak mo amagna. 15 minutes? Alakit din. Darasam kat maladaw ako niti trabaho. Nagadulakit din asal saludsudom aya. Pare Diego, saan mo ka di apat-pat ganja inauna nga anak mo? Apay nadamag mo day ta pare. Nasaw ngamin ni Bakat, nga impanaw mo kano ditoy. Kaya't ko lang aliklikan ti kanayon a panagunget ni bakit ko. Nakaron magsasaw. Panagkitag, kat nasingpat mo't di ubing. Itantupay lang abasit, kat adan maitultulong na. Ngam kanayon nakasidiran ni Paula. Jak kayat nga iso ti kanayon apuon ti ririmi nga agasawa. Pasaray makita nga agsagad dito'y ruwar. Agsakdo, kan aglaba ka dagiti babasit alupot. Numaminsan, kat parikot mati, dan na kada kami. Pare, adda ka di basol ti ubing? Asino ita, ti adda basol na. Anya ti pakasuro na masimbang pa. Nakamisuot ka, Mike. Nadlaw ko, nga awan ni Jane. Ang mga nunakam ni Paula ti panangipanaw ti amana. Sino nga ita ti katulungan ni Paula ni Balayda? Babasit pa ilang iti anak na. Makita ita. No saan ama ikawa iti kaawan dayjay nga ubeng. Ubing nga agpaysaw nga andan maitulong na. Kabaalan ng tagsagad, aglaba, kan aginaw kadagiti nangananda. Wen nga rod Saan pa'y mat nga mo dagiti anak ni Paula? Maikawalakit din ni Paula. No iso amin ti mga ramid kadagita. Auntie, adda ka dito pagadalan mi? Saan ako mga umay, ngam amangan no saan ka makawayas nga agawid. Awan nga tati ubing ang mabali na kadwak nga agawid ijay balayo, auntie. Padasak to man gayam ti mangkita. No adda mabalin mo apakikuyugan no agawid ka. Tapno saan ako nga umay dito eh. Win, auntie, mabalin mo't siguro ang makawayasak. Tapno saan ka amarigatan? Nga medyo adayo ti pagnaam nga agawid.
Apay, anti. Adda ka di managdakdakas iti dalan? Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay ita alawas ang napuluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tapno maliklikan ti kanayo na panagapa da Paula kan Diego. Impanaw ni Diego ni Jane, kat impan na, iti ayan ti kabsat na. Gapo ta agdadamo ni Jane iti lugar da Betty. Intulod da ito ni Betty iti pagadalan. Kat iti kamalaman na, sinukon na matlaeng ni Jane. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang napuluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Adayo ti pagnaan nga agawid, Jane. Adda ka di managdakdakas iti dalan, anti? Adda ka di mangdangran kanyak iti dalan? Diyak amo, nupod no ti atap da. Nga, adda ka no inala ti limabas alugan nga ubing. Iso ang nagpukaw. Adda nagpukaw nga ubing, anti? Saan na ka di na nakikita? Saan nga ruden? Saan tayo nga amo, nupod no nga adda nangalakan kwa na, wano adda sinurutan na. Nakabutbutang matgayam ditoy. Iso nga rod, asaan ka nga agmay-may sa amag na, tapno sigurado. Total, awan pa'y matrabaho. Ingka aglaba iti bado dagiti ubing, tasi kaswag pa'y ida ama panidya pagadalan. Anya, sakti agla ba? Saan ka di trabahom day ta? Kat, anya ti aramidam, aber, agtugtugaw ng agmalmalam. Ay, nuadda ko man ni Jane. Iso ko mati agla ba? Nalagip mo manan, dayja aputot mo iti ruwar. No si bibiyag siguro ti inana, kanayon ka amapan iti ayandan niya. Tapagay munang pa'y pati natay. Pumanawak man lang yan. Kapabwisi. Ay, papanamon! Tay lalabam ako nak! Pura mo, tapnawanan ti lalaban. Just kikit de. Surun kon, puuran ka no? Kasla da maitid na nga igatang ko. Danda ni awan to pa'y igatang ko iti posporo. Puuran ko na nakit din. Hello, Manang. Nakawag ka, Mat. Kunam nga alaamot laang to'y anak mo. Nalipatam samot tan. Di taan na pa'y laeng. Iriri laeng ti isang bay na dito'y balay. Inton at damanin dito'y. Anya? Ngam iyalis dakkano iti may sa apwesto ti amok. Disak mo ti marigatan amang itulod kan mangsukon kan kuana. Imbag di taa, taasidag kayo iti pagadalan. Nagkunang amin nga itulod kon si kunin nyo. Adamot saka na amag na. Mabutang nga rod ti ubing amag na nga is-iso. Masapol na ti kadwana. Anya kumati kabutang na. Naartikit di day taa. Numayalisak iti trabaho, umay ko iyag di ti ubing. Bye! Hello, Manang! Manang! Asino dyan nakasaom? Babae manan? Babae siyempre. Tanimanang ko day jay. Ada ka di pagsayatan nga imbaga ti kabsat mo? May samot day jay. Apay manan. Anya ti basol ni Manang kuken ka? Saan ka di nga isuti nang ibagaken ka nga alaem day jay abastarda? Masyan nga rod iti ubing. Iso nga imbaga na nga alaeg tanatay nga rodin ti inhana. Konsentidor kit di ta isuti ammo. Anton madamdama sa bali manan nagturong ti saritaan. Likli ka man na pagsaritaan ti kinaduldug mo. Mas dawak man kan ka. Naglaing ka amang kalkal iti san arumba nga pagsaritaan. Si katay kunada basurera tinapalabas. Nabayag mo't basitan ti kaawan ni Jane di tabalayda.
Ngam kanayon matlat na ti apa dagiti agasawa. Kasano, kat agpadadaan na kurang iti pasensya. Agapada, sada matlaang agkaida. Ay, na yan ti kasta nga aramid. Kunan ni Paula, ani kano Jane, ti poon tiririda. Ang apay nga rod nga itatawan diya ubing kat kanayon dalat tamot nga agapa. Kastansa, no ti tao, kat nakurang iti pasensya. Kahit kumustamot nga tadya ubing ijay nang ipananda. Ang mga nukay kayat na ijay, no saan anaranggas ti nang ipananda. Saan nga ta mailiw ni Diego iti anak na? Manipo di impan na ijay, dinansapay na pankinit kita. Kasano ang mapanakitaan, kat awan mo't kwartada, kan iparik mo't ni Paula. Apay nga ta asuberbiyada jay anak mau. Kat saan ka mo't asuberbiyada nga inana? Madlaw ko amarigatan ni Paula manipod awanan ni Jane. Mas daawak man ngamin kan kuana. Ado mo ti maitultulong jay ubing. Ngam di na makita. Tatipungtot na ti agari iti kaunggan na. Basta no pungtot ti agari iti kaunggan ti may sa tao. Adayo ka iti grasya ti Diyos. Pudno dayta. Isung awan talinaay iti unag ti pagtaangan ka. Kasla ad-addan samot ti panagapad ngam ti panagkapyada. Kasta ti adayo ti puso na iti Diyos. Narigat ang mamakawan, kan nakurang iti dispensar. Padasam man kit di abagbagaan no kwa, tadinak matdenggan. Ay, barang no dumngag Ngam ti tao anatangkan ti panagpuspuso na, ay, narigat ang maibawing, no awan ti mapasamak kan kwa na, apakadidigraan na. Ay, iyad adayom ti kasta apasama. Ialis dak iti pagtrabaho ak basang. Isubli ka pa'y laang iji ayan datatang mo, wan? Mapanak iji ayan ni Auntie Paula na uyong, Auntie. Uwan kasano kat adayo ti pagtrabahwak? Saanan adito'y balay ti pagyanak? Pagyanan nyo nga rod ngay, Auntie. Adda kano pagyanan mi kadagiti kakadwak at trabahador. Anya gayam ti trabahom. Para supot kan empake iti tinapay nga i-deliver da iti agduduma nga ili. Ay, kasta ka di, Auntie. No mabalin ko kat inton makitak ni tatang kan kakabsat ko, kat agsublita ko maditoy. Ha? Ni, kasano ngay day tabasang? Saan mat nga rod ang mabalin nga agmay-may saka dito'y balay? Nakalagip kayo mat adimap aw dito'y boarding house ipag. Awan ka din ni Diego ipag. Inyag ko pa'y ni Jane dito'y, ta umalis sa kiti trabaho. Kanayon lang arudan tiririmi ka ni Diego. Nayunan man ang dayta nga ubing. Jane, ingka pa'y basit ija unag, tagsarita kami pa'y ka ni Auntie Paula. Sige, Auntie. Itatapim manawan dya ubing. Anya ti pagsaritaan ta. Kaasi dya ubing, no kanayon nyo adangran. Nagipulong kadikan ka ti awanan bain nga ubing ipag. Nakitak dagiti piglat, kan dagiti limitam iti takyag na. Saan kumamot akas jay, Paula? Kurang pa'y dayjay, iti saam anariknak. Idi na amwak ti inaramid ni Diego kanyak ipag. Kayat mo asawan? Itultuloy mo latta ti kinaranggas mo kan kuana no agbati ditoy? Ay, baglakid din. Tadaman ng trabaho ta pare. Wen nga rod pare. Nakautang kami pa iti bagas kan grocery iti store iti asidig tayo. Uray da kami pare. At damot ten utang mi ije store. Into nagsuldo tayo. Bayadak to adagos dayjay. Ay, nagrigat lakid din ayat tikas to ya panagbiag tayo. Nalakala ko mati agbalin a kontraktor. Nga magikarumat dagiti mananggundaway a kontraktor. Saan amat maturog ti Diyos? No asino pa'y dagiti babaknang? Isuda pa'y ti mananggundaway. No agyan mananday dyan nga ubing iti sidong ko. Sigurado apang ipapasak ka dagiti rigrigat kan sakit tinakam ko dayja bastarda.
Saan samatan alimpyo ti utak mo ipag? Ubing, pangipapasam iti sakit tinakam mo? Kastalaan ti masaom Ta saan asik ka tinakarik na iti sakit a napasarak. Gapo iti panang luko da kanyak. Saan nga rod aron ba nga agyan kada kayo tinakakaasi nga ubing? Imbag matam mom ipag. Jane! Rumor kamot la dita. Umay ka ditoy. Apay ka di, auntie. Alaamot lang dito'y dagiti badom. Tagsublita di probinsya. Umaya kun, auntie. Darasam! Ay, talaga gayam asaan anasaya at ti kababalin di asawa ni tatang mo. Adda ka di madingay naramid na kan ka, auntie? Saan anasaya at dagiti imbagbagana? Kanti plano na nga aramidan kan ka. Kabutang ko ni Auntie Paula, auntie. Tsakaya tagyan ni Jebalay mi, no adda ni Auntie Paula. Ngam saan mo't nga rod amabalin apapanawam ni Antim a Paula. Sino nga rod ti kadwak i Jebalay mo, auntie? Padasag makisao iti among mi. No adda maitid na kanyak asabali at trabaho, iti sigod matlaang nga ayan ko. Tapno asidagaklat ta iti balay. Saan ka na pumanaw, auntie? Depende no anya ti ibaga ti boss ko no makisarita akken kuana. Imay itay ti kabsat ni Manong Diego akadwana ni Jane. Ngam pimanaw damot la adagos. Pimanaw da? Asaan da nagkita ka ni Pare Diego? Madlaw ang makapungtot jay kabsat ni Manong Diego. Amangan numaditi panang sangaili ni Paula kenkwana. Kasta nga ta, nagdardaras da pimanaw. Kibin na ni Jane. Ang imbaga nga ta ni Paula ka ni Diego, nga imay ti kabsat kan anak na. Day tatijak mo, ti pagsid na awak. Apay akasangsangpet na, kat pimanaw da adagos. Apag biit damat di taayan da Paula. Ay, italaang nga imay da. Ngam pimanaw damat la dagos. Medyo aday upay tinaggapan da probinsya. Naidumduma ti ugalin day ta Paula. No kumaadda na taltalgad at trabahom, alaan tala ko man jay ubing dito'y balay. Auntie, anyan ti ko na ti boss mo? Inik ka nakiti sa bali at trabaho. Ngam nabababa ti sweldo, tadituyak laang asidag. Nangat nga to kuma ti sweldo, iti pagalisan mi. Kaya't mo asawan? Agyan tandi ti probinsya, auntie? Wen basang, di ka maiturad apanawan, kapulaang iti dakdakkel a sweldo. Ay, agyaman akunay, auntie. Ibilang ka apudpud no nga inak. Mabalin ka di nga awagan kalaangan iti mami? Day takay kayat mo, anak. Da kayo tinakariknak iti pamatag. Adyak na rikna kadatatang kan Auntie Paula, mami. Amom, ididamo, jak kayat ti madaan iti responsibilidad. Ngam idi agangay, napatagkan kanyak, Jane, anak. Dandani kan agturpos iti junior high school, anak. Pagyamanak unay kada kayo, mami. Malagip mo kadipay idi ubing ka, amasapul nga itulod kan sukunan ka. Ita, makawayas kan. Kasano, ibagay yung adagala iti ubing. Day tamot ngamin ti kunada. Ngam, idi naglabas ti sumagmamano abulan, nagparang di ubing. Simurot gayam iti kabagyanda, tabinaot ti inana. Day tatima ko na a fake news. Podno day ta, ti fake news kat damag ang makapadanag. Uray kumamot no podno. Nagalas mat ti kastuyan. Nabambannog ang naggapo iti trabaho. Madanunak ang nagabsuon ti plato iti lababo. Ado pa iti lalabaan di tasuli. Marigatanak nga agunay, tadamatan sa gubanit ko.
Ingkalaan ni Jane, tapno adda si kaso kada tayo. Huwag siyang agpaiso Dakkel itan ni Jane. Adun ti maitulong na dito'y balay. Katuan, adda nga minan asmak. Numabayagak nga agigam iti danom, kumaro ti uyek ko. Isungarod ngayong karkarigatak ti gimatang iti washing machine, tapno saan amababad ti imam iti danom. Kapilitan metla nga agigamak iti danom, no agbanlaw kan agisampaya. Sige, tayo nakalaan ni Jane. Tapno adda agtrabaho dito'y balay. Ne, anya ti dakas nga angin tinangiduron kan kang agpakita dito'y balay si ka Diego. Nabayagan kan ni Jane. Alakon ti anak ko. Anya, itatadakkelan? Idiimpan ko iti balayyo. Imbaga ti asawam, apang ipapasan na iti rigat kan sakit tinakam na. Iso nga inyawid kumatlaang. Kaano nga may mo inyag? Apay, saan ka di nga imbaga dyan na laing nga asawam? Diyak man matukod a panunutan. No anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi, iwalin-walin nyo ni Jane. Itatadakkelan? O mayo alaanan? Naglalaing kayon ngay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panaglabas ti panawan. Dandanin nagturpos ni Jane iti high school. Iti sabali a bangir, saanan ang makapagtrabaho unay ni Paula. Gapo iti sagubanit na. Imbaga na nga rod ka ni Diego, ama panaalaan ni Jane. Tapno anda para trabaho, iti unag ti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawa sa napauluan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Kaano nga inmay mo inyag? Saan ka di nga imbaga di asawam? Diyak man matukod a panunutan, no anya a klase ti kapanunutan di asawam. Idi, iwalin-walin nyo laang ni Jane. Itatadakkelan? Alaan yon? Anda karbengak ang mga ala, ta anak kuket nga rod. Nagalasa talaga ti ugali yo. Kurang laangan ang maaddaan kayo iti Sara, tapno ibagak akasla kayo sa iro. Nagadukat nga imbagamon. Ayan ti anak ko, talakon. Naa, nagtured kan amang ibaga nga anak mo. Idinto ta idi kasapulan na kayo, di yu impaikan kwa na ti umno para iti ubing. Anak ko ni Jane. Di nak man pagkatawaan manang. Kasano ko mga da anak mo, kat awan mo't asawam. Makiasawa ka nga minan tapno maaddaan ka iti anak. Na, nagbastos ka mo't impasam kanyak ti pagrebengam idibasit pay ti anak mo. Ita, alaem tapakairanudan yon. Rumbang lang ang mairano daken ko na, tasakit nga rod ti amana. Imbag no kayat ni Jane ti agawid iji balayo, kat naranggas mo't ni Paula. Anya ti kuna di anak mo? Mapansukunan ni Diego, ni Jane. Tapno ada para trabaho yaw. Nakaro nga min ti asmak nanang, kanayon ti uyek ko. Ay, napuskol mo't at talaga ti panagrupropam. Idi ubeng, kanayon mo adang ran. Itatadakkelan, kasapulam mo't gayam. Tapno da sirbi na atim mao Ay, apaw, pakawanam ti tao at di na piman ammo ti lablabidan na. Anya ka di ti imayan yun, nanang. Dayta ka di umay mangsidir kanya. Imay ko inikandag iti ubing iti bunga ti Chico. Sayang amin, tamarigrigrag dalaang. Iso anamuak, asukunan gayam ti asawam ni Jane. Saan nga rod aday dya adjin ti pagsaritaan tayo, nanang?
Saan mo akayat apagsaritaan? Ngam kayat mo nga umay dito tapno adag serbikan ka, kasta ka day. Rumbang lang nga pagserbyan nak. Basol na ti itatao na dito'y lubong, nanang. Saan ko ang maawatan no anya aklase ti panagpampanuno ti adakan ni Paula? Anya ka di manan, tinaramid ti anak mau. Imbaon na kano ni Diego ang mapanasukunan ni Jane tapno adag serbikan kwa na. Tasaan sa kano na makatrabahaw. Nagturad lakit din a tao. Awa na pulos pa nagbabain na. Aruda, anya nga tatim ako na ti kabsat ni Diego ang nangaywan kan ni Jane. Nalabit a masuron. Itapa, itadakkelan sa daibaga nga alaan da. Ay, makita no may sangpet na ni Jane. Balasang siguro niya ubeng, akanayon ako dutan ide ni Paula. Tatang, da kayo kading agpaiso? Balasang kagaya man, anak ko. Itaman pa'y, tatang. Agmano Bendisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Imbag ta simbang petkan. Mailiw kami unayan kan ka. Uray dagiti addim. Kailiw da ka unayan. Intugot yu kumaidaa. Bakasyon maten. Umay kamat pumasyar ijay syudad balasang ko. Nabayag adi kayim imay ijay. Kayat ko nga umay ija syudad, tatang. Ngamdya kayat a panawan ni mami. Mami pa'y gaya man te awag mo kiniantim. Wan, tatang. Imbilang kon, kaspudpud no nga inak, tanagsingpot kanyak. Sumurot ka kadika ni tatang mo, anak ko. Bakasyon mat, mami. Inaklabasit pumasyar ijay. Agsublikan to ka din matlaang. Wan, mami. Saan kayo ang mabalin a panawan nga agmay-maysa? Agyaman no kasta anak ko. Sapay ko ma, tanasaya at tutitrato kan ka ni Paula, kandagiti kakabsat mo ijay. Di da pa'y lang ata nagbalbaliw. Tumultulad nga min dagiti kakabsat ko iti makitkita da nga aramid ti inada. No anya nga min ti makita ti ubing iti unag ti pagtaengan, isumot ti tuladen na. Isong agpapada da idi akanayon ang mangibaon kanyak. Ipayawat da amin, uray magaw at damat. Ken, jak magustuhan ti inaramid kadata ni ipag Paula, idi napanta iti balayda. At datan dito balay, matmaturog siguro ni Antim, tama ditirik nana. Ayan ka di dagiti kakabsat ko, tang. Nagwara ti unag ti balay. Diyak amo no sa dino tinapananda. Ang mga no di da pala simbang pet ang naggapoy di pagadalan. Kunak man no bakasyon dan. Saan da pa nagbakasyon? Inton umay alawas pa ilang ti bakasyon da. Sige. Taidalimanak ko pa'y dagiti nagadu awara, tatang. Alaman nga rod anak. Tamapanak man iti ayan ni Pare Mario. Pagtulagan mi no sa dino ti sumaruno a pagtrabahuan mi. Sige, tatang. Rugyak matan ti agidalimanag. Nagbasit lang arudan abalay. Ado pa'y laawara. Uray basit ti balay, no naurnos kan madalos, makaay-ayo latta iti imatang. Sika ka diday ta, Jen. Inayadam mo tatamat maturugak. Nalukagak, iti ada nagkarintong dito'y salas. Ha? Ay, pasensya kayo nanti. Kaslamat nga min nabagyo dito o nagtibalayo. Isong agidaldaliman ka. Agluto kanto inton madamdama, ta sumangpat dagiti kakabsat mo. Sige, auntie. Di da ka di amot agidalimanag? Tanagado awarada dito'y salas? Napanda amin ijay pagadalan. Awan ti makasango. Ha? Mabalin mo't nga aramidan. Sakbay ang mapanda ko maag-eskwela. Asidagmat ti pagadalan. Masuron samot ni Jen nga agtrabaho. Kumarintong, isuan na lukaga, imbisa maturog. Ang mayat mo't basita nakitaan ti salas, manipod adda dito ni Jane.
Awan pa'y maurnong amurang, talabaan namot adagos. Dakkel lakit di ti mabayadan iti kuryente. Takanayon namot nga aramatan ti washing machine. Di bagam kan kwa na agalgalan na tilabaan na. Di naaramatin ti washing machine. Ibagak tukan kwa na inton bigat. Saan ko makanayon nga washing machine? Inton kwan, kurang ti igatang manin iti agas mo. Ibagak tukan kwa na dayta. Kargaak man iti danom ti washing machine. Tani, ado man ang timurang dagiti kakabsat ko. Ado pa'y tinamurangan ni tatang. Saan mo akargaan ti danom ti washing machine? Galgalam dagiti lupot. Tanangin na ti mabayadan iti kuryente. Dayta ti bilin ni tatang mo. Ha? Aggalgalak, auntie? Anya nga ro ti usar ti washing machine. No saan nga aramatan? Ginatang ni tatang mo dayta ta masakitak. Ngamsi ka, saan ka mat amasakit? Isu agalgalamon, ta isupay ti bayadan iti kuryente. Sige, auntie. Galgalakon. Rumbang laang. Awan paggatang ko iti agas ko, no pagbayad manan iti kuryente. Auntie, apay anaadaan kayo iti kasta asakit? Ni, anya ti amok ngay. No amok akat liniklikak ko ma, tapno sa anak anaadaan iti kastoy asakit. Hello, balasang ko. Nakaawag ka mat. Kumusta ka ditan? Hello, Mami. Payakas lang, naliday kayo? Maikawak la siguro. Gapo iti kaawan mo, anak ko. Di kagdanag, Mami. Sumangpetak mat lang, dita. Maikawak iti kaawan mo. Kumusta da ngay dita? Di da pa nagbakasyon, ngam dandanin, Mami. Ni, apay adi da pa'y nagbakasyon kat nakabakasyon kayon. Namin ano ngamin ana suspendi ti klase da ditoy. Gapu iti layos, Mami. Dita, kat saan tayo mat analay layos? Ay, alangarod balasang ko. Ay, sapay makagurguri-gurak. Madmadi at talaga tiriknak. Sige, bye. Asino tinakasarita mit ti cellphone, tamatartaranta ka. Agurigor ka no ni mami, tatang. Iso ang masapul amapan ko asikaswan. Panawan na kami. Idin to tamasakit mat ni Antim. Nagado kayo mat ditoy. Idin to tagmay-may sa ni mami. Napatpatag ka din ni Manang, ngamsak nga mam. Kasapulan ka mat Masapul aso papakak ti kinasayat ni mami kanyak, tatang. Iso ang masapul nga agawid ak ijabalay na. Awan maitid ko apagpletem. Ha? Ang kasapulan nak ni mami. Uray da kami mat. Kasapulan da ka. Iso asaan ka apumanaw. Naimbag abigat yun, nana. Umayak ko maagpakpakaasi kada kayo. Bigbigat, balasang ko. Anya ka diti ipakpakaasim ako nam. Kasapulan naktiimbilang ko nga inaidya probinsya. Taggurigor ka no. Ita, anya ti maitulong ko basang. Pautangan na ko maitipagpletek. Taipajikas to ni mami inton makadano nak idya probinsya. Pangaasiyo ko man, hana. Sige, balasang ko. Kaasim at timbilang mo nga inam ako nam. Nasingpot ka di kan ka, basang? Winana, awan ti makunakkan kwa na. Itatama sakit, masapul nga inak asikaswan. Nagasat ka nga rod ano kasta, basang. Nakasarak ka itinasaya at ken ka. Apay abi nagkat mo tibag mo. Papanam, Masapul nga agawid ak ije ayan ni mami, auntie. Agurigor ka no. panawam ti pagrabangam ditoy. Pagrabangak ti mga sikaso ka ni mami. Taimpatagnak, Auntie Paula. Adamot dagiti anak yung impatpatagyo. Rombang nga sikaswan da kayo. Pumanaw ka, di ka pa'y nagpakada ka ni tatang mo. Da kayon to ti mangibaga, auntie. Madanaganak ngamin unay para ka ni mami. Unay kat day taadanag mon. Tagdardaras ka pa'y. Saan ka na pumanaw? Diyak langkit ti kayat nga dadaki sa mapasamak ka ni mami, auntie. Iso panawan kayon.
Madanagan unay ni Jane para kanimanang Betty. Madlaw nga ipatpatag na launay. Mami, kumusta kayon? Ada ka di agas yo? Adakan anak ko. Nagbiit ka mata na si Mangpat. Idi imbagayo ang makagurgurigur kayo. Madanagan ako unay, mami. Imbag man ta pinalubusan da ka. Idi nagpakadak. Didak ikan iti pagpletek. Isuan na panak imutang iti kaaruba da. Imbagak nga ipajikas ta ti inutang ko. O sige anak, ingka nga rod ipajikas ti inutang mo. Wen, mami. Ada ka di agas yo? Danag mo na ay abalasang ko. Ada agas a reserbak di ta medicine cabinet. Mayatan tiriknak, ta sinigod ko tinagtumar itay. Agyaman apo. Ay, kunaklakit din no anyan tinapasamak yo, mami. Saan ka din nga agsubli ija ayan datatang mo? Saan, auntie? Saan lata na saya at ti kababalin ni Auntie Paula? Di na pa'y kahit nga aramatak ti washing machine. Galgalak ka no ti adu alupot da. Abay, di pa ila nakaluto ni Jane. Apay asapulam ni Jane, kat nagawid takasapulan ka no ni manang mo. Anya, talaga anapatpatig ni Manang, ngamsyak nga amana. Day ti imbagak kenkwana. Ngam ko na anapatag ka no unay ni manang mo. Taiso ka no tinakariknaan na iti pamatag. Kawatan nga rod, asaan ka anapatagkan kwa na. Tadamot sakit mo, ngam pinanawan na ka. Kunanamot nga adda kanumat anak ko ang mga sikaso kanya. Anya nga tati addakin ni Manang awan ka data. Masurunak iti dayja bastarda. Awan utang na naimbag anakap. Amuyo tata. Nangag ko itay ti saritaan da pare Diego kan Paula. Mapanak ko may di balay da. Saan ako na nagpatuloy. Anya tinangag mawanag saritaan da, Mariaw. Anya ka no ti adda ka ni Manang Bete, nga awan kadakwada. Apay anay tapay tinagsaritaan da. Apay ka no pinanawan ni Jane Ida, katnapan ka ni Manang Bete. E dinto, tamasakit mat ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaamaw. Naglaka nga ibaga, no anya ti adda iti kabsat ni Jigaw, nga awan kadakwada nga gasawa. Ne, anya ngay dayjay, tata. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryatay o itaalawas ang napauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kabayatan ti kadda ni Jane iti balay da Diego. Imawag ni Betty. Kat impakaam muna kan ni Jane ang makagurgurigur da ito'y. Nagdanag nga rod ni Jane. Kat nagawid adagos iti ayan ni Betty. Nga uray saan kumapalubusan ni Diego. Kabayatan na, mas daaw mat ni Mario, no apay pinili ni Jane ti kabsat ni Diego, ngam ti pamilya ni Diego. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay kanwa pinanawan ida ni Jane, katnapan iti ayan ni Manang Betty. Kat agpadadamat nga agsakit ka ni Paula. Nakurang da talaga iti panakaawat. Naglaka nga ibaga, no anya ti adda iti kabsat ni Jigaw, nga awan kadakwada nga gasawa. Ha? Anya ngay data, tata? Iji balay da Jigaw, awan na pulos narik na ti ubing apan ang ipatag, ken panagayat da iti agasawa.
Ayun nga payson niya. Kanayon aranggasan ni Paula ti ubing. Nalabit nga itayan ti kabsat ni Diego kat nasaya at ti trato da iti ubeng. Isu amas pilyin na, tinakariknaan na iti pamatag. Kasta ka di tata. Apay, nakaskas daw kalipay laday ta. Iti pa naglabas ti panawan. Kasla kumarkaro mati kasasaad mo. Awan lang arudan ti makukwarta. Di na kan samot ng panawan ti sakit mo. Huwag nga, Rod. No muna ta dadakkel ti anak ta, ngam awan pa'y matammo da trabaho. Agpipin na tududakit din no asino ti aginaw ka nagdalos. Daytan samot no maminsan ti san ko apaka imimbagan. Kanayo na ka ma-stress kadakwada. Ala, bingay-bingayam langin ti trabaho tunggal may sa kadakwada. Tapno makatulong damat. Huwag sa ngagpaiso. Magsilabamot tin itibado na. No asino ti saan amang laba itibado na, awan pagbado na. Anya pa'y ngay no di kasta. Makita man no asino ti saan amang ilaba iti lupot na. Desidido ka di amapan iji abroad, anak. Wen, mami, ada nga min kadwak amapan matijay. Restaurant matlaan ti ko na mapagtrabahuan nyo. Wen, mami, no adan ton trabaho ki Jay, saan kayon nga agtrabaho? Taipawitan kayo iti kwarta iti binulan. Ne, madimot ati kasta balasang ko. Agbalinakit din adon niya. Awan dakes na, no pagbalinan kayo adon niya, mami. Aginggat ka ba ilak, agtrabaho ak. Narigat ti agtugtugaw nga agmalmalam. Pakaalaan iti sakit. Kayo agpa-share mami. Manumot lang nga iti kanan nyo. Saan na masapol nga agtrabaho kayo pa'y, no adan tumat trabaho. Talaga sa anak ang nagkamali. Anang ibilang kan kaakas anak ko. Kasta akmat, mami. Jak nagbidot anang ibilang kada kayo akas inag. Unay ka ti balay yon, Paula. Ayan ka di dagiti anak mo. Apay adi daban laurnusan dagito'y wara. Diyak man ang munanang. Sumangpet danto no dandan ni panangan. Kasta ka di latan. Idi ada ni Jane sa anakastoy ti balayaw. Huwan nga rod nanang. No hasino pa'y dagiti dinong dungok. Didak matulungan. Uray ko ma, no mapandaag birok iti trabaho da. Tapno matulungan da ka. Ay pagbagak mat ang mapandaang birok. Barkada sa ti sapsapulan da. Nilaang ngamin Jane ti babae kat. Ay ngampim manaw mo, tanapat patagkan ko na, di nakariknaan na iti pamatag. Saan yun nga'y palagip nanang? Dayto'y naudi ay umay na. Nakaginawak. Ngam saan mo't anagbayag? Pimanaw mo't adagos. Nagasa, di nang iparik na kankwa na iti pamatag. Malas mo mo't anang ikuskuspel kankwa na. Anya ti kunam, inutang ni Manong Diego ti daddo maasweldom lakay? Wen, bakat. Follow-up check-up manan ni Paula. Agkasapulan damanan iti kwarta. Ay, kaasimot ni Paula. Mapmapan iti agas ti kwartada. Iso nga impautang ko na ti kwarta ka. Maasyanak ni pare Diego. Agpakpakaasi ngamin. Kimaro siguro manan ti asmana. Tanakitak ngamin ang naglaba. Ngambasit laeng mo't yan nakitak alinabaan na. Bado nan samu laeng nga nagdigos. Rumbang kumaasaan nga agigam iti danom. No kagura matibagina. Kapilitan tadimot nga rod ilabaan dagiti lalaki nga anak na. Ay, no kumadi na pinapanaw idi ni Jane. Dakkel kuma akatulungan na ita. Dayta ti di na pinanunot. Husto jay ko nam idi, asaan na ako ko amin nagundaway.
Taiso kat agkapsot to. Idinto ta dumakkalmat ni Jane. Kat dimtengan dayta. Ita, nakapsutan ni Paula. Kat dakkalmatan ni Jane. Amangan no adda pa'y kat natalgad at trabahonan. Adda ka manan dito'y gripo, Paula. Inton kwan, si Miderman ti asmam. Ay, awan pa'y nga Mindanao, iti balay ni. Isakdok laang kumatoy basit agalon. Ayan nga mindagiti anak mo. Apay asaan nga isuda ti sumakdo. Agi dadangak la ko maiti danom. Awan mat gayam danom. Sumakdudan to iti pagluto, inton sumangpet da. No kasapulam tinapudot adanom, ikan ka adamat karga di termos ko. Inka alaan timag mo, taikan ka. Alaman nga rod. Ay, malamlaminak nga minis o akayat ko ti agkape. Wano saan, jay termos mo ti alaam. Taikabil ko ti karga ti termos ko. Ay na, agyaman ako unay, Lerma. Apayan bakat? Isursur-sur mo matan ti termos. Napan ko inted ti karga na anapudot adanon kin ni Paula. Ikarkarigatan na ti agsakdo iti idadang na. Madlaw anakapsot. Kuna ni pari Diego, saan la kanumat nga asmati sakit na? Adda kanupay sakit na iti puso. Ay sus, delikado nga rod ano kasta lakay. Uray kumamat no nanakam dagiti anak da. Wan nga rod, di mo't ida madisiplinaan ni Manong Diego. Takanayon iti trabaho na. Ay, kaasimat ni pari Diego. Diyay laang awawagan ni Paula abastarda, tinanakam nga anak na. Ayan nga tamat itan ni Jane. Nabayag basitan diyay umay na. Imutang ngamin kanyak kat iti pagplete na anagawid. Wan nga rod bakat. Kat apaman asimang pati diyay probinsya. Impajikas na adagos ti inutang na. Wan nga rod, nasingpet at talaga day diyay nga ubing. Mano kayo ngay nagkakadwa mapan ijay Europe, anak ko. 5 kami, mami. May sat employer mi ijay. Naggasat kayo, ta direct hiring kayo. Ada nga min negosyo na dito, iti mga lakada kayo ijay. Wen nga rod, mami. Nasingpet, kan nataerday jay ay European. Apay nga rod nga imisam ka. Sabalin samot tunday tabasang. Naibagak lang matipod no, mami. Ngam, agpay sa timbagan. Barang arman na kangarod day nga employer, Asino ako mangay ng arman na, mami. May saak lang amarigrigat. Idinto tabak ng dayjay. Di mo laang mo, anak ko. No ngay maulaw iti kinapintas mo. Nagpintas samot ti anak ko. Anya ka diti imbaga ti doktor. Apay akimaro ti kutong mo. Saan gamin amagatang amin dagiti agas, nanang? Kurang ti sweldo ni Diego nga igatang kadagiti amin nga inreseta ti doktor. Isumat lagayam adi ka may imbagan. Ta saan nyo amagatang dagiti agas mo? Uray kasano ti ayat mi amang gatang. No awan mati may gatang, nanang. Ay, nagrigatan. Sapay awan mo't nga rod maitulong mi kadakayaw. Amom mo't nga awan permanente at trabaho ni tatang yaw. Mariknak kat agkapsutak, nanang. Kaslasaan akon nga agbayag. Ay, saan ka kagsao iti kasta? Ada kaasi ti apaw. Agkid daw ka nga men iti kaasi na. Wan man, nanang. Nabayag ajak nagkarkararag. Saan arumbang alipatan ti panagkararag? Pagrebengan tayo ti agkid daw iti pamakawan kan ni apaw. Kadagiti amin ang nagbasbasulan tayo. Mapakawanak pa'y nga ta, nanang. Uray ka sa no kadagsan ti basol mo. No napasnag ka dumawat iti pamakawan. Apahikit din at di nakapakawanan.
Agsingsingpot kan agan anad ka iji papanam, anak ko. Uray da kayo mat, mami. Agan-anad kayo mat ditoy. Umawag ka adagos, no makadanon kayo ijay. Kanayon nakto ag video call. Tapno kanayon tang aginiliw, mami. Ulitak, agan anad ka, ha? Ariglado, mami. O sige, tamapan kaming kadagiti kakadwak di taunag. Agawid kayo matan iti probinsya. Uwan basang, mapanak matan iji terminal tibas. Bye. I love you, mami. I love you, Mat, anak ko. Itaman pa'y barok. Anak ka di parikaw. Matanaga na kadagiti apo ko yo, tatang. Naigumunda matan iti barkada. Saan ko mat amay bagakin ni Paula? Tama nga no kumaro tirikrik-nain na. Mas daawak ta payakas di tinagbanagan da. Kat kanayon mo't ida mabagbagaan. Saan langan ni Paula ti pagdandanagak, tatang? Pati dagiti ubing. Ala, tumulong ka mang bagbaga kadakwada. Bareng denggendak. Hawan man, tatang. Hintun ko an, masipangol ko ida. Bareng no iso ti pagnakmanda. Uray na saya at tipanggap mo amang disiplina kadakwada. No madangramot ida, si katagbalin na dakais. Ay, idida kami ti ubing. Mababaot kami. Isungawan tinatangkan ti ulo na kada kami. Wala ta kabutang nyo ti baot. Agbaot nga rod dagiti tattao iday. Itangay, may paritan ti agbaot. Saan matan ang mabutang dagiti ubing iti baot? Kaslaburido ka, pare, at ka di maitulong ko. Maladingitan na kadagiti anak ko, pare. Apay akas jay mutan tinagbambanagan da. No di da ka denggan, pare. Di da kan tumot pabasulen, no dadakas ang mapasama kadakwada. Gapo siguro, tanakurang ti oras ko kadakwada. Gapo tagtrabaho ak lakit nga rod. Saan ka unay ama konsensya, tawan basol mo, pare? Pinag-eskwela mi da. Tapno maamuan da ti dakas kan saan. Ay, daksang gasat kadagiti anak ko. Saan mo ngay bagati kasta, pare? Awan ti daksang gasat nga ama. Pinadakkel mo ida. Kabaalandan ti agtrabaho para iti bagida. Makapadismayang amin, pare. Imbag pa ni Jane. Ay, at dako ma dito ni Jane. Saan kan ngagparikot pa'y, pare? Diyay kit di agas ni Paula, ti pangigatangam, iti kwartam. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Nasayatak dito mami. Imbikat kayo ka din iti trabaho yu dita? Ha? Kabaalak pa'y mati agtrabaho, anak ko. Umikat kayo kit din. Taag-relax kayo latan. Umanay mati ipahuit ko akwartayo. Uraing kay pi agpasyar. Mabalin. Wanan, anak ko. Sige, umikatak ton. Adan impawit ko. In kayo matagpasyar ija syudad. Tairwaryo ti kwarta. Ikanyo man matdatatang, mami? Wan, anak ko. Nasaya at mat no ikam ni tatang mo. Tapno lumong aw mat itirigat. Wan, mami. Tapno mapadasan naman timadaan iti kwarta. Adi na unay pagrigatan. Kasta tinasaya at nga inanak, anak ko. Pasaray purwa kamot ida. Takaa si damat. Nakalagip kamot nga imay dito yung balay, manang. Apay adi mo kaduan ni Jane. Pasensya ka, no saan mi ana ibagbaga, takalaat ngamin. Ha? Anya, ti kahit mo asawan, manang. Addan ni Jane ija Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant. Apay adi man lang nagpakada kanyak. Kalaat ngamin ti ipapanda. Inala dati sigod nga employer da ditoy. Imayak ditoy, taited ko ti imbagana nga ited ko kada kayo. Anya day tamanang. Kwarta. Imbaglaan na yun kano ti usarin nyo. Anya? Pinawitan na ti anak ko, manang. Agparparikutak ita. Gapot awan aramatan ni Paula.
agsakit ngamin. Anya? Agsakit? Ayan na nga, Rod. Awan mo't ditoy. Aday, Jesselyn manang. Ingka kita no kayat mo. Apay akas na ti itsura na. Nagkutumutan. Nakaturog pa'y laing manang. Kurang ti ginatang ko nga agas na. Ingka nga, Rod, gatangan ng dagiti agas na nga impagatang ti doktor. At damot day ta impawit ni Jane a kwarta. Inak nga roden manang. Imbaglakit din. Tapinawitan nak ti anak ko. Agyaman ka. Tanasingpot di anak mo. Nga uray saan nyo nga impatag. Inak nga roden gumatang iti agas manang. Hala, dito'y kapaylaeng. Mabiitak laeng. Sige. Oy. Sino ka? Dinak ka din mabigbig? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta seryeta yu itaalawas ang napuluan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas maladingitan da Diego kan Paula tasadot kan irresponsable dagiti anak da. Iti sabali a bangir nakapan ni Jane ijay abroad. Asan nga mo ni Diego? Idinadanon ti panagpawit ni Jane kan ni Betty. Inlakam na nga impawitan da Diego. Papagayam, denggan ti tuloy ta seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Bastarda. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Sino ka? Ha? Dinak ka din mabigbig, Paula? Sika ka din ay tama ng Betty. Imbag man ta ng kapasyar ka. Apay anag kutong kan ipag. Mangan ka kuma, tapno saan ka maidalit. Mga anak mat. Kurang lang amin ti agas ko. Iso siguro akas toy. San abale, tanapanan gimatang ni Diego iti agas mo. Adda impaw it ni Jane apaggatang na iti agas mo. Impaw it ko nam. Apay, ayan ka din ni Jane manang. Adda ni Jay Europe. May sa akro iti dakkel a restaurant ijay. Impaw itan na kami. Imbag man. Nasingpot ti imbilang kong anak. Amo na ti tumulong iti makasapol iti tulong. Kompletong ti ginatang ko nga agas. Pati vitamins nga inreseta ti doktor. Nagatang kon. Anya pa kita ginatgatang mo. Ano mat? Gimata kadagiti na sustansya a prutas kan natnatang. Kanda dumapay. Tapno agsubli adagos ti pigsam. Imbag man. Tain raman na tayo a pinawitan ni Jane. Uwan nga rod bakit. Ala, mangan kan. Tapno makatumar kan iti agas mo. At da in-take out ko analuto ang makan. Ayan ka ni dagiti anak ta. Bayamon dagi jay. Makaamuda matan iti pagida. No kayat da pa'y ti agbyag. Agsalukag da. Huwag na ang paiso. No di mo idaikan iti leksyon. Sandang agnakam. Isuakanin ta amin dagita. Ala, mangantan. Tapno makatumarkan. Intaman mo't ijibalay da Paula. Inta kitaan ti anak ta. Naidalitan. Kaputawan mo't maigatang da iti agas na. Ay kat inta ah.
Ore ko man nasustansya mo ti may paunig na tapno sana kumapsot. Kasano kat saan mo't anatalga ti trabaho ti asawa na. Awan maigatang da iti nasustansya at araon. Nagdadakkelan na giyanak da. No kumamat tulungan da di amada. Agbirok da kumay ti trabaho da. Nakurang da iti panagpampanunot. Di da pa'y maornos ti unag ti balay da. Kasano nga tayo ti panang disiplina kadakwada. Pagmadyan na ti saan anakaramraman iti baot iti ubing pay. Ay, awan kabuteng da. Simarantakan? Saan ka na nakailad a kanayaw? Idila na padalawas nga imayak kat nakailad ka. Nakapsot ka. Adda nga minan agas ko aginatang ni Diego. Kan naimas ataraon, tatang, nanang. Asino tinasingpot ang nagpautang ka na kayo iti inggatang yaw? Saan mi nga inutang, nanang? Impaw it ni Jane. Ha? Apay, ayan tisyo man mau. Imbag man ta pinawitan na kayaw. Adda ka nun ija abroad, tatang. Impawitan na ni Manang Betty. Kat inraman na kami mat a pinawitan. Imbag pa tisyo man mau nga awawagam iti bastarda. Ta mas makatulong ken kangam na iti dinungdungom nga anak. Papakpakanda ka dilatan? Nagdadakkel da at tao. Wan nga rod, tatang. Nanang, makapa-stress da akanayo. Adda kamot dito'y ayang ti gripo. Ni, simaranta kamot, Paula. Wan nga rod. Kunak no agtultuloy ang amay dalit. Nasaon ni Mario nga impawitan da kayo ni Jane. Kanayon na kami nga iraman, no agpawit iti kabsat ni Diego. Iso amagatang yung mati kayat yung agatanganan. No ag-take out ni Diego iti naluto amakan. Pasaray di na ilakaman dagiti anak ko, no awan dapay. Tapno agsalukag damat ka no. Rumbang laang, tainton makariknada iti bisin, agsalukag damat. Dinong dungok nga agpayso ita. Ngam saan ko ida nga insuro nga agtrabaho. Nang runa idi addapay ni Jane. Idi babasit da. Ni Jane ti agtrabaho iti amin. Ita, ni Jane tinanakam kadakwada. Iso asaan mon nga awagan iti bastarda. No adala ko madito isangok. Agpakawanak kan ko ana. Iso tinang salbar iti naidalit asalunat ko. Hello, anak. Kumusta ka man nandita? Nasalon ataklat ta dito mami. Da kayo kit dita, ha? Maragsakan launay datatang mo iti ipawpawit mo. Nagbaliw pa yan ti kasasaad ni Paula. Tamagatang dandag iti agas, ken umno at araunda. Nasayat mat no kasta, mami. Kasde ka dilat nga awan trabaho dagiti kakabsat ko? Awan pay met iti naudi nga ipapan ko ijay. Ngam kinasaok ida, nga agbirok damat iti trabaho da. Imbagak nga ti ipawpawit mo, kat para iti agas ti inada. Ad-adda adida agsalukag, no amuda nga daur-urayan dalatang, mami. Imbagak mo't daytan kanitatang mo. Imbagak ano gumatang iti naluto iti restaurant, para laeng kadakwada adwa. Bayam nga agluto dagiti asadot. Rumbang laeng, aggunay da, inton mabisinanda. Ay, una yan. Ah, sige, mami, taurasan ti pa nagtrabaho. Bye! Bye, anak! Awan ka din lang tati trabaho dagiti anak mo, Ipag. Jay Maysa, simrek a waiter iti Maysa a restaurant manang. Iti nagsweldo, impapalmot jay dua. Agbirok na kumamot na iti trabaho da, tapno agsweldo damat. Day tati imbagak, iso apadasan da kanumat ti agbirok. Rumbang laeng. Anya nga iti masakbayan da, no barkada laeng ti amuda.
Mayat jay imbagham, asaan nga ilak aman iti kanenda tapno mabisinanda. Ni Jane ti akin nakam di taipag. Di da kano agsalukag no saan da ang makarik na iti bisin. Mabainak pa ikat kankwana. Tauray saan nasaya at impakpakitak kankwana. Nasaya at latamat kada kami. Dumawat akto kankwana iti pamakawan inton sumangpet. Manipod pawpawitan ni Jane da pari Diego. At damot din nagbaliwan ti kasasaad ni Paula. Wen tamagatang damot ti kayat da agatanganan. Idi ngamin kat basit ti sweldo ni Manong Diego. Kan saan mat akanayon ti trabaho na. Sa maysa, at dan trabaho di may sa alalaki. No sa balila at taon ni Jane, itikas di nga nararamid ni Paula kankwana. Sigurado adi na ipawitan ida iti kwarta. Bilibak mat nga rod iti kinasingpat ni Jane. No may di kabsat ni Diego, sangwan ni Paula iti nasayaat. Saan akas idi adi na pay nga ilyon. Padasan na adi kalangan iti nasayaat. Sigurado, agsardang ti binulan nga allowance da. Unang agpaiso. Kat dayta ti maalan ni Paula. No di nasaysayaatan ti panakilangan na kadakwada. Hello anak, imbag man ta nakaawag ka manan. Vacant mo ka di? Wan, mami. Aday bagak, mami. Nagaraman ti employer ko kanya. Anya? Napudno nga tamot lakan kaday ta nga employer mo, anak ko. Paliiwag pa mami. Imbaga na anong kanusong bata, kat agkalay sa kamin. Nasingpot ka di mo't laang day ta tao. Amangan no narang gasto no agasawa kayon. Barang no saan tong agbaliyo. Nasingpat mat kada kami nga empleados na. Paliiwam ana imbag, anak ko. Narigat ti maisagmak. Ken maisa, no mabalin, dito'y kayon to Pilipinas nga agkalay sa. Kalay sa adagos? Jack pa'y mat sinungbatan. Inton masungbatam anak ko, iso day tati kayat ko asawan. Okay, mami. O sige na, Roden. Bye. Bye, anak ko. Aganad ka dita. Awan sigurong tiguran ni Paula kan ni Jane nga anak mo, pare. Agbababawi pa'y kit din iti inararamid na idikan kwa na, pare. Nagasat ka. Tauray saan nga iti sidong mo ti dimaklan na. Amo na kayo pa'y latalyawan. Wen nga rod, pare. Ngam nagasgasat ni manang ko. Taiso ti kayat ti anak ko. Wen taiso nga may tinakariknaan na iti pamateg. At damot babawik, no apay asan ko nga inaramid ti pagrebengakken kwa na kas ama. Ngam imbaglakid din ta iti kabsat mo tinangipanamkan kwa na idi. Iso ang nagasat ni manang ko. Taiso tinakaanos iti anak ko. Ita, iso ti agnumnumar iti nasaya at agasa. Ne, adamot umawawag iti cellphone mo lakay. Sungbatam Nay, ano number mat? Asino nga tada ito Sungbatam tapno maamuam no asino. Hello? Hello, Tatang. Ha? Kumusta kayo dita? Jane, anak? Amom ti number ko? Dinamag ko ka ni Mami. Damagak, no kayat yung ang makiasawak itimay sa European. European? Kasla Amerikano? No taga-Amerika, iso, Amerikano. Ngamda ito'y kat may sa European. Di addanto apokok a European. Ni Tatang Mat, di kampay nagasawa, apo ko adagos. Ay, no nasaya at lakit de. Ala, makiasawa kan. Tapno adamot sa bali apulita yaw. European ko naman. Kasla Amerikano matlaeng. Ni Tatang. Kaya't na adagos. O sige nga, Rodtang. Bye. Sige anak.
Bye! Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Iso anang ko ti saritaan niyo ka ni Jane. Asawaan nga tati kung kunana ay European. Napintas ni Jane. Awan dakas na, lumagustuhan ti may sa agang ganaet. Ay na, adan tumanugang ko agang ganait. Nagasat ni Jane, no kasta. Makaasawa iti European. Ay, jaklaim pagarup. At iubay nga inawawagam iti bastarda. Nakadanon ija Europe. Huwag nga ron. No mabalin la ko mga isubli dagiti pasamak. Saan ko naranggasan? Akas iti inaramid ko idikan kuana. Kita manladag iti pasamak. Isupay ita ti makatulong kadata. Nagnakam samot laang ang dagiti anak na. Imbaga kanakwada, a babae ni Jane, ngam amo na ti agsalukag. Idinto ta isuda a lalaki kat awan trabaho da. No kayat dati agbyag, agsalukag da. Sana tay sakpay laang ti pagtaudan ti kananda. Iso amayat ti insing-hasing ni Manang Betty. Abisinan ida, tapno amo da ti rigat. Intunkuan, makasasawa da. Ibagada na mga asawa da. Magasawa da, no adda kwartada. Ngam no awan kwartada, anya nga iti usarenda. Adapay mayat a makiasawa kadakwada. Sa bali ita ti Chimpo, no agrigat ti babae iti sidong ti lalaki, at damang isukat iti asawa na. Nang rona no agrigrigat lang arudan sa naranggas ti lalaki, awan lat ammo. Hello, anak. Mami, saan ka di nga dasulab da tatang dita probinsya? Mauwan anak ko. Adamot basit sular da ditoy. Kay kayat da ijay syudad, ta ijay tayan ti trabaho ni tatang mo. Asidag da iti karayan. Saan ka di, mami? Wen, ada karayan iti asidag ti kalsada. Apay no pauitan kayo iti pagpuunam. Tagaramid kayo iti hollow blocks a para lako. Ado siguro ti agatang iti hollow blocks, mami. Nagararamid idi da tatang mo. Ngam awan laang ti pagpuunan da. Iso nga insardeng da, kat napanda iji syudad. Wen, malagip kun. Nagararamid da idi, mami. Basitak pa idi. Iso idi ti trabaho da, anak ko. Mangtedak iti puunan. Tada kayo ti mangimanihar, mami. Ibagak kada tatang nga agawid da dita. Ta isuda ti agaramid. Sige. Ibagam kadakwada no kayat da, anak ko. Hello anak, nakaawag kamay. Tatang, saan ka di nga muyo ti agaramid iti hollow blocks? Awan anak, apay ka day? Diyo ka di kaya ti agawid iti probinsya, ta agaramid kayo manen? Saan kayo nga agabang? Agaramid tayo iti balayo iti probinsya. Anya? Agaramid iti balay kunam? Wen tatang, awan matla ti permanente at trabaho yu dita. Ijay probinsya, mabalin kayo ti agaramid iti hollow blocks ngay lako yu. Kadwayo ni mami. Mayat nga agpayso no at dabalay ijay probinsya. Tapno saan kamin nga agabang. Nadadail nga minan jay basit abalay ijay nagpanawan. Inanay meten. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtadag ka ni mami iti puunan. Paggatang iti semento, gandad dumapay ama aramat. Ay na, agyaman unay, anak. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan ti paggibusan ti seryetayo ita alawas ang napuluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas a napauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mayat nga agpay sa uno at nakabukbukudan a balay. Tapno saanen nga agabang. Nadadail nga minen di basit a balay ijay-iday a napanawan. Naanay. Pagsaritaan nyo kadagiti kakabsat ko, tatang. Mangtedak ka ni mami iti pagpuunan. Paggatang iti semento, ganda dumapay ang maaraman. Alaman nga Rod, tapag sasaritaan mi day ta anak ko. Bareng no kayat da. Angam no di da kayat. Awisek ni Mario akaruba. Tagawid kami di probinsya. Takaduak nga agtrabaho. Taga ijay probinsya mo't ni Uncle Mario. Saan ka di, tatang? Wain anak. Isuti kagiddan mi ang nagpasyudad a nagbirok iti pagtrabahuan. O sige, kasarita yung arod, tatang. Kat ala, umawagak tumanan. Wain anak. Bye-bye. Ay, awan man ang trabaho ta pare. Aguray tamanan, no adda maawat ni Forman at trabaho. Nabayagtan dito'y syudad. Kemdakkel ti baybayadan ta nga abang iti paggigianan tayo abalay. No kwentaan, tinaibaybayad iti abang ti balay. Dakal ko maakwarta no inurnong tayo. Ising-singasing nga rod ni Jane, ngagsubli tayon ijay probinsya. Agaramid ta kanumanan iti hollow blocks a paralako. Agaramit tamanan. Mayat matapagsapulan day jay. No lakid di kanayon nga adda ti materialis a mausar. Kayat mo kaday, ngagsubli tayon ijay probinsya pare? Unsa pare. Makamula tayo pa ijay. Uray marunggay kan kamote. Nakasaritak ni Pari Mario, kayat namot ti agsublin ijay probinsya. No saan ta maalukoy ti anak ta nga agsublay di probinsya. Makaamudan, tadadakkel damutan. No di da kayat apanawan ti trabaho da, ay kat bayan taydan. Wen lakay, mabiyagdan ti bagbagida. No manok kuma, ket may sinadan iti inada. Ta makasapul damutan iti kananda. Sursuruan damutan ti agbiag, baban iti bukod da panglakagan. Rugyan ta nga rudan ti agimpake kadag iti gargaret ta. Wanan tawan man ang trabaho mi. Imbag nga agpayso ijay probinsya. Tano nagagat ka nga agmula. Adda maapit, kalpasan ti sumagmamano abulan. Imbag man, ta nakalagip kayo matlaang ang nagsubli dito'y probinsya. Un manang, ta nagkatrabahuan kami idi kanay pare Diego nga agaramid iti hollow blocks. Isumot lagayam akasla adda nakakitkitaaken ka. Ngam saan ko laeng amalagip. Pagaramidan tayo nga iti hollow blocks manang. Nalawa mo ti arubayan to'y balay. Adda kada kayo ano dito yan. Paikan yun ton iti yero tapno adda paglinungan nyo. Mga ramid kami pa iti basita balay may manang. Adda kada kayo dayta. Imbag dito ita saan kayo nga agbayad iti binulan nga upa ti balay apagyanan nyo. Pagyamanan mi kini Jane, tamang ted iti pangrugyan. Awadan da Paula ken Diego dito'y syudad. Nasaysaya at sano sumurot tamat ijay lugar da Diego o bakit? Kaya't da nga ta mapantamat ijay. Damagan tanto kadakwada ano kayat da. Imbag ijay, tano adalakit kalapaw, mabalinain. Sara na masapol ti pagyanan nga abangan. Ay, nasaysaya at saan mapantalagan ijay ayanda. Awagak ni Paula, no anya ti kunada. Awagam nga rudan. Tapno amuta, no kayat da sumuro tamat ijay. Imawag ni Tatang Itay.
Dinamag na numabalin ka no asumurot da ditoy. Tagkalapaw da kanumat iti asidagta. Hawin ko namon, tagtitinulong tayo nga agaramid iti pagyanan tayo. Kayat mo nga rod nga umay damat ditoy, lakay. Hawin kabaalan pa'y mat ni tatang ti tumulong nga agaramid to iti hollow blocks. Ala nga rod, taday ta ti bagak kadakwada. Maragsakan dalakit di. Amo damat di taoy, tim imay da idain. Igid lang mat ti kalsada dito'y ayan tayo. Kuna kano dagi dyan nakta, ijay da kanon, tada kano trabaho da. Ang mga nudida kaya ti agaramid iti hollow blocks Nga taa, kay kayat da ti agwaiter. Danda ni malpasan ti balayo. Uray saan nga isuunay ti dakkel, tama ko na akabukbukudan nyo abalay. Awan manang, dakkala pagyamanan mi kini Jane. Tanang tayo di ti maaramat para iti pan nakaramid ti balay mi. Imay timulong ni Mario ang nagaramid iti balayo. Iso nga inkamot tumulong no ipatarimaan da di balay da. Wanwanang, mapan kami mat kini tatang, tapno mabita malpas. Mayat diti probinsya, mabalin lata ti bayanihan ako nada, panagtitinulong. Hawin nga rod, ijay syudad, uray ka rubam, saan mo pa'y nga mo tinagan na? Iso nga rod, amay mayat matlaeng, no awan ti trabahom ijay syudad, agyan kalaengen dito'y probinsya. Hello anak, agar-aramid dan iti hollow blocks. Kasta ka di, mami? Ado ka di matlaang taggatang? Damo pa'y laeng ket addan nagorder. Intun bumaybayag, masigurado nga dapay umay agata nga agapo iti sabali a barangay. Nasayap no kasta, mami. Ada ibagag. Sinong bata ko ni Frank? Ti European ka di akong kunam? Wen, mami. Agawid kami to dita, taong may kami pumasyar. Kan, ditan tumatan ti pagkalay saan mi. Ay, kasta mabayag ka di pa iti panagawid yo. Basta aguray kayo lata, mami. Iti saan nga agbayag, adda kami to ditan. O sige, mami. Umawagak tumanan. O sige anak ko, bye! Sinungbatan ka nun ni Jane, jay European nga agar-aram kan kwa na. Frank ka no tinagan na. Iyawid nanto ka di ditoy, jay agnagan iti Frank, manang. Wen ka no, agkalaysada ka no apaman asumangpet da. Ay na, makamanugang iti sabali apole. At dantumot apukok nga imported. Ay, jak la ni namnama, akas to iti madanon ti ubing, adanda ni jak kayat nga si kaswen idi, tadyak kayat nga adda sawsawir na. Ado nga agpaiso tinaglabasan na rigat ti anak ko. Umuna kat nasapaan na tay day di inhana. Husto laang diin singasing ko ken kaidi, nga alaem taputot mo ket nga rod. Iso akanayon ti poon ti ririmi idi nga agasawa. Ita, isugayam ti makatulong kada kami. Iso amadi ti mangidadanas iti tao, uray anya ti kasasaad na. Ta saan tayo nga amu ti mapasamak iti masakbayan. Di ka matagtagtagarin, adda ka di parikot mo. Ay, pampanunutak man ti imbaga itay ni Manang Betty. Diyay ko na amadi ti mangidadanas iti tao. Pudno ti imbaga na, di tay amo ti mapasamak iti masakbayan. Adda dagiti nakakaasi nga agbaligi. Adamat dagiti nasaliwanwan. Ngam saan nga agnanayon ti kasasaad da. Dayta ti pudno mare. Adda dagiti nangato ita. Nga maipababadan to inton madanon ti tiyempo. Kasla kanyak. Inuy-uyaw ko ni Jane. Tanangato ti panagkitak iti bagbagik. Kat nababa ti panagkitak ka ni Jane. Ngam ita nabaliktad ti pasamak. Saan ka di? Wan nga rod. Ni pay Jane ti mang tultulong kada kami. Ala, husto pa'y ti panagtrabaho yo, tamangan tayo pa'y. Mangan tayo pa'y kano kakadwa.
Aduman ang tinaramid tayo, hollow blocks. Suya tapay iti danaom na ito'y hollow blocks tapno may-at. Da kaminton ababa iti mang suyat tata. Uray para suyat kami. Taisupay amay tulong me. Mayat da ito'y at trabaho tayo. Uray babae kami, at damat maramidan me. Ay katuna, uray babae tayo, makatrabaho tayo met, no kayat tayo. Babati ka kaday, at inasingpot a tao, kat aywanan ti Diyos. Mamati ak nanang. Kas kuma iti napasama kada kami ka ni Jane. Bilibak iti kinasingpot ni Jane. Wan nga rod nanang. Nagsakitak. Ngam gaputa nagbaligi ni Jane iti biyag. Kinaasyanak. Iso na sila wan tinakulaapan na panunot ko. No maminsan, dagiti pasamak ti mamagbaliw iti tao. Wan nga rod nanang. Pudno dayta. Ti panang tulong na kanyak tiga po ang nakaamirisak. Iso ang nagbabawi kan nagbalbaliwak. Kat ni Jigo iday, saan anaanaws? Ita, kaya't napaingagyan kami ditoy. Ay, nagbalbaliwang. Kasla tinasaya at nga aramid ni Jane tinamagbaliw kan kwa na nanang. Wen, day tamo tinadlaw ko, anak. Ado tinalako tayo ahalo blocks kakadwa. Kastoy laangan ti aramidan tayo. Ilasin ko ti puunan. Anya ti kayat mo asawain, manang. Amin aganan siya, iso ti pagbibingayan tayo, tawan mo't sabsabali kada tayo. Ado ti bingay dagiti lalaki, tanarigrigat ti trabaho da. Hey, dayta ka ikayat yulata nga itid kanya hakta nakapsutak mod. Basit ti maitultulong ka. Napigsa kayo pa'y matnana. Agpapada ti maitad kadagiti babae. Ngam nangat nga tumat kadagiti lalaki. Ay, agyaman kami balasang kao. Ay, agnanayon kumaday to'y anegosyaw. Tapno, agnanayon mo ti trabaho. Ay basta mayat ti aramid tayo ahalo blocks tata. Umadumot ti parukyano tayo. Hello anak, kumusta am ka di ti negosyo tayo? Kumustahan kayo pa'y sakbay tinegosyo, mami? Nasaya at kami matlata, balasang ko. Nasayaat nga rod no kasta, mami. Mom, maragsakan kami amin dito'y atrabahador. Tauray dagiti babae kat agtrabaho da. Oh, anyamat nga iti trabaho dagiti babae, mami. Para iyawat ka dagiti masapsapol. Agispray iti hollow blocks ken para dalos iti aglawlaw. Maragsakan hag. Ado kayo gayam dita at trabahador. Mayat, tapno adamot pa kakumikuman nyo. Mami, dandani kami sumangpat. Kasta ka di anak. Ay na, padaanan mi nga rod ti isasangput yo, anak ko. Dandani kanon sumangput da Jane. Kadwa na ti agbalin nga asawa na. Ha? Ay na, sumangpatan ti anak ko, kan ti manugang ko nga imported. Na, unay mo't day ta imported nga ibagbagamon kabagis. Sumait, made in Europe nga raw di imported. Ay, kasla kaano laang idi saan ang makawayas ang mapanag-eskwela. Ita, makiasawan. Imported pa, iti mga asawa ken ko na. Ay, won man laangan. Imported, no imported. Isulaeng ti makaasawa ditaw iti imported. Umay da ko mga raw, tagkasardan. Agpakasar tayon taon. Ay, agpakasar ko nam kabagis ngam. Adda ka di pagpakasar mo, ha? Ayun gayam Ay, kasano nga da pagpakasar ko. Kat trabahadorak laeng may. Hagam babae mo ti anak ko. Saan ka di alalaki ti aggastaw? Ha?
Ay, kitain nyo di dimsaag ang kadwa tinapintas a babae. Nagdakkel a tao. Asaol dagiti matana ken puraw ti kudil na. Ay, kunay, ay. Ha? Ay, timpurted da itan. Ni Jane nga anak ko, ti babae. Apay, kaslanas daw kayo amin. Umay kayo, taado ti awit mi. Umay kayo sumabat. Ay, sabten tayo ida. Ado ka no ti awit da. Ay, nay, saan mo't nga agtagtagar ti lalaki? Umisem-isem laeng. Di na maawatan ti sa utayaw. Imbag man, tada kayo amin dito, eh. Ne, Jane, anak ko. Di mo pa imbaga nga itagayam ti isasangpot yo. Talaga nga yung gagara ka saan nga imbaga, mami. Ay na, naragsak nga isasangpot yo, balasang ko. Nasayat mat, tanapigsa kayon, auntie. Maragsakan tanagbaliw ti kuna ni mami nga itsura yun. Day takat gapukan ka, balasang ko. Pakawanan na ko, ma. Nabayagan napakawan kayo, auntie. Adamot pagsayaatan tikin ay strict tuyo. Tanapandayak. Kat nasursurok amin at trabaho. Nga uray ubingak pa'y idi. Agyaman tasaan ka nagimula iti sakit tinak, balasang ko. Kablaawan kayo, balasang ko. Agyaman kami, mami. Kablaawan kayo iti imported a manugang ko, anak ko. Ala ni tatang. Apay imported. Pudno may anak, imported ti asawam. Ala, darasin nyo ti agaramin iti imported nga apo ko, kwan. Ala ni tatang. Pagkatawaan nak. Pudno ti imbaga ka, anak. Kaya't konti madaan iti apo ko nga imported. O sige, mabantayo amin ijay balay, kakabsat. Agraragsak tayo ijay. Alain tayon kakabsat. Katsapay kuma, tamanayon tiragsak, dagiti kakalkal laysa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluhan. Bastarda, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.